E expectativanan ta grandi, e demanda y registracion a alcansa numbernan hopi halto. Tin mas di 130 companianan cu lo participa y mas di 200 persona registra. Green Aruba, where Europe meets the Americas, ta ranca sali mañan y lo sigui te cu djasabra. Esaki ta siman dia di 5 Green Aruba cu aki a combina hunto cu Europe meets the Americas. Contrario na prome 4 aña, e biaha aki ta mas dirigi pa temanan di interes special. Si, aña aki, manera bo sa, aña pasa Ernst Young a hasi un estudio riba e competitividad di Aruba den region. Dus e no ta un estudio traha di for di Aruba, dus kico Aruba por ofrece, no, e ta kico tin, kico ta e necesidad cu tin den region pa relacion comercial entre Europa cu Latinoamerica, kico ta unda tin e demanda y kico Aruba por hasi pa logra yena e demanda ey. Y asina Ernst Young a yega na esey tambe e cuatro temanan cu nos tin den conferencia, cu ta energia, tecnologia, infrastructura y turismo. Anto, Aruba, usando e cuatro pilarnan ey, Ernst Young a elabora tambe riba agricultura y tambe logistica y servicio, dus loke nan ta yama services, cu Aruba lo por exporta of cu companianan internacional estableci na Aruba lo por exporta pa e region. Y asina nos a focus e compania aki un tiki mas y trece mas den liña cu e parti di Where Europe Meets Americas, cu ta e gateway functie, y atrobe bo no por ta bon den tur cos. Anto nos a selecta cuatro topico y por ta otro aña Europe Meets Americas lo ta un tiki mas gericht riba un area hopi mas specifico. Mescos cu tur aña, biaha aki atrobe companianan di afo lo firma acuerdo di cooperacion cu companianan local, asina mustrando e importancia di e tipo di conferencianan asina. Nos tin un MOU cu lo a firma entre Aruba Ports Authority cu un compania Escas. E un di e compania di tugboats mas grandi di waf di Rotterdam. Dus nos tin tambe Optec Solar, cu tambe a firma un MOU cu e Smart Community. Smart Community, manera bo ta, e 20 viviendanan cu tambe ta 100% sostenibel. E tambe un tipo di lab pa cu generacion di energia 100% sostenibel ta sucede y ki efecto tin riba bida diario di arubano, di arubiano. Manera bo bisa, MOU entre Medwork cu Arbo Unie y tambe cu AAA y Land Aruba, esey ta pre-clearance. Obviamente, esey tambe ta add na assets cu Aruba tin pa ofrece. Nos tin awor aki pre-clearance cu Merca y nos ta hunto cu Hulanda, tambe Aruba y tambe Union Europeo, nos ta trahando un pre-clearance pa Aruba. Y esey lo haci, esey di berdad, lo fisicamente tambe lo haci Aruba un brug pa Europa. E conferencia a tuma luga entre 22 pa 25 di october di 2014 na Renaissance Convention Center y tin como enfoke pa desaroya nos isla como un brug strategico pa inversionista europeo, caribense y di continente latinoamericano por haci negoshi hunto. Djaweps y dus mañan mainta y djabierna mainta tin e matchmakings nan, e B2B meetings nan, y tambe tin acceso na e trade show. E trade show unda tambe tin algun compania cu tin un booth y cu lo presenta nan producto. E foro aki ta mas tanto un plataforma ideal. Anto, tin mas cu 400 persona cu a registra, mas cu 170 compania registra. Dus e ta un compania cu establece su mes na Aruba. Tin mester di hopi servicionan cu no por bin riba su mes. Nan mester di atrobe un bufete di abogado, nan mester di un oficina, ik ben in het hele extreme. Ik ben tur dunando ehempel, nan mester di papel, nan mester di. Dus e ta un compania extra cu door di cu su mercado di compania aki ta mas grandi cu Aruba so por garantisa actividad, loke nan ta yama uitstralingseffect, e ripple effect di establecimento di un compania cu ta exporta pafo di Aruba, esey ta grandi. Atrobe, e no ta un cos cu mi bisa, this is the magic formula. Cada compania sa kico nan servicio nan cu nan ta presta ta y nan por tambe unda nan lo por adapta. Nan servicio, pero tambe unda nan lo por expande nan area di servicio cu nan ta duna. E organisacion ta conseha compania local pa registra online via website www.ga-ema.com. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal 5. Y si bo kier sa mas di e conferencia aki, nos ta invita pa mira e siguiente edicion di programa Mesa Rondo, diaranson awor pa 9 or di anochi, aki mes na ATV, Canal 5.